QUIZEANNA, ein overgo gachor down do fecca sibh QUIZEANNA ann. In áitina tá ábhar nach na nótaí umlána ann fós ach fós fecca sibh QUIZEANNA I gcuideacha gnó na srutha sóisirí, star na srutha sóisirí, ach na míid bhaile na srutha sóisirí, Gearmánis, Frankish, Spánis na hórteiste. Fecca sibh ann iad mar sin buin trí las teirsteach, fecha thupaigh fecha QUIZEANN. Tá mé leintisteach is sra hóisireach algébar an seo. Tá mé Léiriú sampla an tráthaóisireach agus cuma déiteach seo bheith Iúnat an orteist nód an tráthaóisireach. Tugann na QUIZEANNA an algébar fád suas, tá mis chun fechan ar géad ceanna mar chun tosú ar an quiz. Níor chóir go mefa I quiz matematica díreach rá, I wonder agus ó bí cá mé bíisteach mar regra. Ba chóir go mechtú a tógan peann agus pápar, scríb sios trí é mar a caharréile do dó é mar a dhéanfá gur do barhaile, mar a dhéanfá I scrúdú, Ibre goach é fecin freigra aon tú, chuisteach an freigra a cheapan tú atá ceart trí mar a ceir sin 7 luúda dó sin cuaigé ceapan se go cuaigé ceart chuisteach é. Is féad fecin ar an freigra ó look tá tú ceart. No, is féile lenaid ra gní ché ceistela. Agus lurigé de é luúda cuaigé sin cuaigé cuaig bí mód cuaigé bí sin fithe, cuaigé mód a fithe bí an chéad freigra ríis. Okay, beidir nó seo go raibh a raid gan é heáil. Ba chóir go mefa I scríomh sios na bhreagraí. I ggéirigh go obair amach raibh tú ceart nó raibh tú mícheart. I ggéirigh an botún a rinne tú a aimsú mas rud ag a raibh tú mícheart. Tá mis chun ritríd an ceann seo mar sampla ach nuair a chríochnaíonn tú an quiz deir se leat fuair tú trocha trí fan gé ceart. Ok, tá tú ag obair, tá ru léige na siúla agat, fair play, tá tú an móthir ceart ach leanhart leis an súil siar agus feabhsáigh tú. Téann an quiz a ríis, deir se leat cá a ceart, cá a mícheart agus céan fá. So ceann seo an freigra thug tú, sin an ceann a bhí ceart. Rud céine an seo. Fecha sibh sa bhata, díreach an tacht an seo go sé ag tosú go méid na réitigh ag tacht suas an seo. Beag tábta feiscint díreach cad a bheith denta ag den éigen eile. Más rud é an déanaan tú quiz cúpla ór, agus beag tú déanamh quiz cúpla ór má tharlíonn sé nach fuair tú céad fan géad, má tharlíonn sé go tú teachta ráise gur SúilSiar ana bhar, brúig ar an scór a fuair tú. Agus túraigh sé lista de gach iirecht a rinne tú, an chéad ó rinne tú fuair tú 7 fan géad. An tarna thuair, fuair tú trocha trí fan géad, oh god. Ach, lean tú leis an staidir agus an trí thuair fuair tú céad fan géad. Den an quiz a ríis, agus a ríis, agus a ríis. Beidir cúpla ór san ihe céine mat a scrúdú a tacht an lád ar giún, beidir úr gach tamil mat a géirigh SúilSiar leanúnach dhéanamh ar thupaigh atá clúdaithe a rang agus go bhilfar airtas na scrúdaithe. Seo star na srutha sóisirí a ríis. Chu mé tríd fu mé chuige fan géad a ceann seo níos ar chunne. Deir sé lom cad a bhí ceart, cad a bhí mícheart. Tá túra me gut ar conas tá gaiir leat, mar tá scrúdú ag tacht ar an taontas orpach agus éire sa rang an tachtan seo. nó beag sé seo mar cheann den na topaí a bheith scrúdú an teirigh, scrúdú an dhíomhraigh peire tarsúla gut. Rud a bháin eile seo tírálaigh na hórteiste, dúirt an múntar leat, dúirt pól leat, tá scrúdú a tacht ar struchtúir an dain. Tá sa gut gofuil glúiseacht ilchríochach agus srahanna an dain agus scrabh a ggéineach ilchríochach mar chud de sin. Weil leat, tusa géir. Den an quiz, fech as airíonn leat. Den é sin ar gur gach ceann den na QUIZEANNA ar struchtúir an dain, haon, dó, trí. Muna bhaint tú ach dó fan géad, den a rí sé fáid céad fan géad. Ní heoigh tú céad fan géad a scrúdú scrífa má aon tú céad fan géad in na QUIZEANNA seo. Agus tú san a bhatha bheith ann, tuaigh sé léiriú dit ar na heochairfhocail, beag túra a gut ar cad atá teacht, cad atá tastáil, cur quiz le nótaí, staidir na nótaí, nó le fearre ar físeán, nó le cúpla ar fápéir, agus an sin tá a caint ar bhugas suas go dtí chuig 67 nócha fan géad. An rud beag seo an rud dearnach a thuispána mé díomhar na QUIZEANNA, tá gineador randomach trán i gceist, so tá sa gcuin goil an topic seo tacht, ach níad is gcuin cin meascán ceistena a churthaigh Paul ar an scrúdú, breú ar gineador randomach. Túirthaigh sé quiz, dit, buna ar an trí quiz ar struchtúir an dain, agus tá 10 gceist ann, so piúcad sé na ceistena go randomacha, is féad leat a scrúdú, topic a chuirt féin agus tú dul tríd. Sin iad na QUIZEANNA a siad anna bhamar SúilSiar, am líana héana agus dó, den a ríis agus a ríisiad, go dtí nach féad leat iad í cheart. Tús den scó. Am líon trí, cúig sé, den iad a chur le a chuid staidir ar breise iad.